Sino ti mangisalakan iti tao? Manipod iti panakapakawan iti basol na. Kayan panakaispal iti panakadusa iti impyerno. Sino ti mangiturong kada tayo iti pagarian iti Diyos? Manuda nga tang makaisalakan kada tayo. Ada ka iti panakabalin ni Maria. Ada ka iti panakabalin iti maysa nga sikta. Ada ka iti maysa nga panakabalin iti maysa nga seremonya iti maysa nga simbahan tapno iti maysa nga tao ket malakam na iti panakaisalakan kan maiturong isuna iti pagarian iti Apo. Dagiti iti saludsod nga basic nga masapul nga ingana dagiti apo tayo ket ammo tayo ibingay. Kanuremot kanyam kadwa. Damagem man iti bagim tata. Sino ti pagbatbatayam nga mangisalakan kanyam? Sino ti pagtaltalkam nga makaya? Ito di tibiyag ang nanayon kanyam. Sino iti amom nga nangisukuam kan nangitalkam iti biyag mo nga mangispal kanyam nga mapangkat ti pagarian iti Apo kan mangpakawan iti basol mo. Magugas ti basol mo. Iti dahi nga tsimpu iti John chapter 14. Dahito iti bersikulo nga pamilyar nga basa-basa kada tayo ken maikaskasaba nga ti pinakapuntos na dito kaya ti konteksto na kat isuro na kada tayo ken sumbatan na iti saludsod no sino nga talaga iti makaisalakan iti maysa nga tao ken sino iti dalan ken sino iti mangiturong ti tao iti pagarian ti Dios sino ti makaited iti mangiurnos iti relasyon nga nasayat iti Dios. Dito na tsimpo nga agpaspasagin ni Kristo Isus. Nga kuna na nga asinaging nagsubliak nga mapanak ti pagarian iti kinini pagarian ni Ama. Masapol nga mapanak kaya tapno isaganak ti pagkinan tayo. And in-describe na nga kasi ti mapasamak. Ada ti may nga disipulo na nga kuna ni Tomas kanya na nga Jesus. Apo Jesus, ada man ti damagak. Kahit kuman nga mamuan no, anya ti kastatap no mapan kamit ta. Kaya't kung nga mapanita, anya ti ikakasta. Kat simumbat ni Jesus iti bersikulo 6 ti John chapter 14 nga kunana nga isu iti sumbat iti amin nga dinamag ti tatay nga kunana jay kunana Jesus siyak ti dalan. Agbibiro ka kadi iti dalan nga mangiturong nga mapan iti maysa nga tao kun mangiturong kanyam ti kararawam nga mapangkanto iti presensya ti Dios. Agbibro ka kadi iti kunana kinapudno kunana Jesus siyak ti kinapudno. Sino ti kinapudno nga mangisalakan ti tao? Ada kadi ti maysa nga sikta nga isu iti bagbaga na nga kinapudno nga mangisalakan ti tao. Relihiyon, seremonya. Siyak ti makaited iti biyag nga nanayon. Sino ti makaisimpa iti relasyon ko iti Dios? Nga malakam ko iti biyag nga nanayon ti pagarian iti Apo. Nga malakam ko ti pamakawan. Kan malakam ko iti immortal nga bagi nga inkari iti Dios. Sino ti mangited kanya kajay? Adala ang ti maysa nga makaited jay. Kuna na Isus siyak laang, isu na laang. Awan iti mapan iti pagarian iti Dios. Malaksid lang kanya na. Han ba nga sikta iti bigbaga na jay? Han? Ti sarsaritaan na di jay. Tungtungan na di kat may panggap iti maysa nga daton kan sakripisyo nga perpekto nga ramiden na nga isulang ti makaited iti pudpudno nga dalan mangiturong kada tayo ti pudpudno mangited kada tayo ti biag sino diay misyon nga sakripisyo nga sarsaritaan na kan isu ti panggap no apay nga imaisuna isu di panakatay di krus ti Kalbaryo kat no sino ti agbabawi ti basol na. Sino ti mangan mitar nga hanak pulos kaya nga isalakan ti bagina kan talkan na ni Kristo Jesus nga manubot kan mangisalakan na. Ada iti biyag nagnanayon. May dalan isuna iti dalan. May dalan isuna ti kinagpaiso kan may kan isuna ti biyag nagnanayon. Ngayon kari ni Jesu Kristo kadagiti umawat kanagbabawi ti basol na nga manganay nga tinarami na di krus ti Kalbaryo kat perpekto umanay nga makaited iti mangiturong iti kinagpaiso ken mangited iti biyag nagnanayon. Kadua, ada kadi iti biyag nagnanayon kanyam. Nalakam mo kadi iti biyag nagnanayon. Kahit kung ayawi ka iti may sala nga makarami di ay. Awan sa balinohan nga ni Apo Jesus. Awan binangon ni Apo Jesus iti simbahan. Nang iti disuna dagiti seremonya nga bilin
nga may salang iti dalan nga inbilin na tapno may salakan ka. Isu di ay sakripisyo nga naramid na di krus ti Kalbaryo. Kat numalpas nga awatan kan talkem di nga sakripisyo. Nga perpekto kan manakabaling nga sakripisyo di ay. Apantay ti simbahan tapno mununag ti panakamute kanyana. Di jay ti batang iti sikta. Iti simbahan tapno isu ti pagadalan tayo. Ti kinapudno iti sao ti Diyos. Nga masapul nga agbadak tayo di umuna. Umuna nga indalan kan plinano na ti panakasalakan ti tao. Isu jay panagtalak. Panagbabawim ti wasol mo. Nga na yung matla nga ni Kristi Jesus. Awanan na mga makaisalakan kanya. Nga di perpekto nga sakripisyo kat umanay. Nga mangsubot kanyam. Mangpakawan kanyam. Ken mangiturong kanyam. Iti presensya ti Diyos. Haan nga ni Maria. Ni Maria kadi. Haan. Seremonya kadi. Haan. Sikta kadi ti bagbaganay. Haan. Ni Isu Kristo. Di sakripisyo. Nga aramidan na. Kininaramid na di krus ti Kalbaryo. Di jay ti makaisalakan kada tayo. Nagtao di ti puso. Ibagam tingiwat mo. Nga awatam iso na nga manubot kan mangisalakan mo. Ta iso lang ti makaisalakan kanya. Di may sa awan sa bali no halangan ni Kristi Jesus. God bless.